Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, кӕцы мах уынут? Мах уӕдӕй нысан кӕны, кӕй кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм паддзахадон телерадиокомпани Иры каналыл. Нӕ алӕвӕрд хуыйны цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ мах абон фӕуазӕг стӕм ӕхсӕзӕм рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой хистӕр къорды ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон хайад исдзысты нӕ викторинӕйы цины стъӕлфӕнты дӕр. Ӕввахсдӕр ӕрбабадут телевизортӕм ӕмӕ мах дӕр райдадзыстӕм нӕ хъазт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрхъӕцнал ис сымахӕн дӕр ӕмӕ нӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр, цӕмӕй райдайой сӕ хъазт. Уыдон дыууӕ дӕр цӕттӕ сты, цӕмӕй бацахсой фыццаг бынӕттӕ. Цӕттӕ стут фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ? Уӕдӕ нӕ хъазт у цалдӕр раундӕй конд. Уӕдӕ уал цӕй ӕмӕ сӕрӕй базонгӕ уӕм, чи хъазы нӕ викторинӕйы, уыдонимӕ. Уыдон сты дыууӕ командӕйы. Нӕ иу командӕ хуыйны Нӕ фыццаг командӕ у Хур, нӕ дыккаг командӕ та? Хъӕрӕй. Цӕй уӕдӕ уал базонгӕм нӕ фыццаг командӕ Хуры хайадисджытимӕ. Ӕз дӕн Ариана Засеева Сергеевна. Мӕн фӕнды сын кинооператорӕн. Цӕмӕ? Уый тыххӕй мӕ мад кусы театры ӕмӕ фӕнды сын кинооператорӕн. Хорз ахуыргӕнджытӕ дын и? Цытӕ дын бацамонынц? Уроктӕ. Широков Давид Аранович. Куы цыдзынӕ мӕнӕ? Строителя. Цӕмӕ? Мӕ фыд строителӕй кусын ӕмӕ фӕнды кусы стыргъон. Сдам Чугуева Влада. Я хочу быть учительницей. Цӕмӕ? Цӕмӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕной. Дӕуӕн ном дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕй? Хорз ахуыргӕнджытӕ сты. Юрий Иналович. Пожар. Пожарник өтсінә, мӕ царастсынӕ. Пожар Вероника. Магазин. Магазинтӕ нудзенис, мӕйдзудтӕ кӕндзынӕ. Мороженое конфетка. Захоева Мария. Мӕн фӕнды сты самай подготовкӕмӕ ссӕуын. Мӕ уый фӕстӕ та скъоламӕ. Фӕнды дӕ скъоламӕ цӕуын? Цӕмӕ? Цӕмӕй ахуыр кӕнон. Фарион Давид Давид Давидович. Полицейский. Ловить преступников. Куы Ладно, разговаривать. Уӕдӕ уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ фыццаг командӕимӕ, ныр та базонгӕ нӕ дыккаг командӕимӕ. Эстантиоты Анна Иналыческ. Куы Мӕн фӕнды свин ахуыргӕнӕгӕй. Цӕмӕ? Цӕмӕй сывӕллӕтты ахуыр кӕнон. Меня зовут Алборов Давид, и хочу, когда подрасту, я хочу стать пожарным, чтобы потушить костер. Мӕ ном хуыйны Дудаева Сафи, мӕ мӕ фыд хуыйны Тамил. Мӕ кусы стыр мӕ фӕнды БТК кусын. Цӕмӕ? Мӕ мамӕ дӕр БТК кусынмӕ. Мӕн хуыйны Мира Схарбекова Алановна. Мӕ фӕнды дохтырӕй. Цӕмӕ? Мӕ мад дӕр дохтыр у. Мӕ баххуыс кӕнын байдауа адӕмӕн? Мӕ сын ды дӕр ӕххуыс кӕндзӕнӕ? Ӕз дӕр сын ӕххуыс кӕндзӕн. Ӕз дӕн Хугаев Хетӕг. Чыстырӕй? Мӕн фӕнды цӕмӕй уон полицейский. Чи кӕнӕ уыдон ӕрцахсын. Я кусартат. Я хочу стать солдатом. Я мӕн папа балхӕдта крутой танк с пулькатимӕ. Ма цӕмӕй сыстын, уый ма стӕн афтӕ стрелять кӕнын. А я чтоб я цӕмӕй пъатлутӕ зализать кодтон. Адӕмӕй Я дикий Алекс водителей. Уӕдӕ базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ дӕр, уыдон дыууӕ дӕр цӕттӕ сты, цӕмӕй бацахсой фыццаг бынӕттӕ. Цӕттӕ стут фыццаг бынӕттӕ бацахсын? Мӕ кӕцы командӕ рамбулдзӕн, кӕцы командӕ? Ӕз нӕ фехъуыс. Уӕдӕ дыууӕ командӕ дӕр цӕттӕ сты, мӕнӕ фыццаг раунды уыци-уыцитӕ. Судзинау ныхсы, рӕхуыстау дудын кӕны. Сындз. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ дзуапп раст уыди командӕ Хурӕн. Зынг нӕу, афтӕмӕй судзы. Пысыра. Дыууӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ дзуапп раст уыдис командӕ Бонвӕронӕн. Галау сыкъаджын у, маргъау тӕхгӕ кӕны, хуыйау зӕхх къахы. Бабочка. Кандил. Дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазынц, дыууӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ йӕ дзуапп раст уыдис Бонвӕрнонӕн. Ахъазӕм ма ноджы. Хъусӕм дарддӕр. Сырд нӕу, маргъ нӕу, хӕссы фат. Тӕхы хъӕргӕнгӕ, чи амары, уый туг акӕлы. Къохо. Къогъо загътой командӕ Бонвӕрон ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Хъусӕм дарддӕр, хъусӕм. Райхъал кӕнын сых мӕ хъӕрӕй, ничи зоны мӕн ӕвзӕрӕй. Уасӕг. Уасӕг. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Хур. Йӕ уынд у рӕсугъд, бӕмбӕгау пух, ӕрмӕст дзы уазал фӕкӕны къух. Мит. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Бонвӕрон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, командӕтӕ куыд тыхсынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах дӕр тыхсут афтӕ, уымӕн ӕмӕ иу кӕнног иннӕ командӕйы вварс хӕцут. Уый адыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, нӕ дыккаг раунд та у хинӕйдзаг фарстытӕ. Ахъазӕм хинӕйдзаг фарстытӕй. Уый та у ахӕм хъазт. Ӕз зӕгъдзынӕн сымахӕн фарст, исдзырдтӕ дзуаппырт ӕмӕ сӕ иу раст. Байхъусдзыстут мӕм? Уӕдӕ хъазӕм. Нӕ тырысайыл цал хуызы ис? Иу, цыппар ӕви ӕртӕ? Дыууӕ командӕ дӕр хорз хъазынц, фӕлӕ йӕ дзуапп раст уыдис командӕ Бонвӕрон-ӕн. Дыууӕ командӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз хъазынц. Бонвӕрон тынг разӕй цӕуы. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ командӕ Хур цъус уӕздандӕр хъазт кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хур кӕй кӕсы, уымӕ гӕсгӕ. Хур, фӕцырддӕр кӕндзыстут уӕ хъазты? Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ӕмӕ ныр та у не ртыккаг раунд. Уый у ныв кӕнын. Зонут ныв кӕнын? Уый зайы быдырты. Хӕдзӕртты дӕр зайы тынг рӕсугъд вӕййы, губаччытӕ дзы саразын байдайынц, искӕмӕн дӕр сӕ балӕвар кӕнынц. Нӕ дыууӕ командӕ дӕр хорз рӕхсынц ныв кӕнынмӕ дӕр, уыдон сныв кодтой дидинӕг. Дыууӕ дӕр рӕсугъд сныв кодтой, фӕлӕ раздӕр уыдысты командӕ Хур. Уӕдӕ ныр та у нӕ раунд базон-базон. Ацы къоппы йӕ мидӕг ис цыдӕр ыздӕрӕй нӕ зонын. Уый дӕтты хсыр. Аскъӕрынӕй байдауынц фӕхизын, байдасты изӕры рцӕуынмӕ. Хъуг. Загътой дыууӕ командӕ дӕр, фенӕм ӕй. Стӕрӕй нӕ зонын. Базыдтат ӕй? Хъуг. Дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ раздӕр уыдысты командӕ Бонвӕрон. Цӕй бафӕлладыстӕм, нӕ бафӕлладыстӕм? Уӕдӕ ныр та ахъазӕм эстафетӕйӕ ралиц-балиц кӕнӕм. Уӕдӕ ныр та у нӕ раунд эстафетӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, тынг ӕхсызгон мын у, кӕй стут нымад дӕр немӕ уый нысан кӕны, кӕй кӕсут дарддӕр нал ӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Нӕ дыууӕ командӕ дӕр сӕхи хорз равдыстой сӕ зонындзинӕдты ныв кӕныны. Ныр та сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ арӕхстдзинад равдисой эстафетӕйы ӕмӕ сӕм бакӕсӕм, цавӕр арӕхстдзинад нын равдисдзысты. Мӕ къухтӕ бынмӕ куы ауадзон, ӕз райдыдтам нӕ эстафетӕ. Райдыдтам! Хорз равдыстой сӕ арӕхстдзинад дыууӕ командӕ дӕр. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты ӕмӕ фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Хорз ахъазыдыстӕм эстафетӕйӕ. Уӕдӕ цӕимӕ ныр та нӕ ахуыргӕнджытӕ хъазын кӕнӕм? Ахъазын сӕ кӕнӕм эстафетӕйӕ. Уӕдӕ ныр та у нӕ раунд ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сӕхи равдисой эстафетӕйы хуызы. Райдыдта. Дыууӕ командӕйы ахуыргӕнӕджы дӕр хорз хъазыдысты, дыууӕ дӕр равдыстой тынг хорз арӕхстдзинад ӕмӕ дыууӕ дӕр рамбылдтой фӕуӕлахизи хӕлардзинад. Дыууӕ командӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз хъазынц ӕмӕ ныр та бахӕццӕ стӕм нӕ финалмӕ. Нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ ӕмӕ хъуамӕ уый ныффыссой. Нӕ финалы дзырд уыдис пыл, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ «ы» ӕмӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Дыууӕ командӕ дӕр хорз ахъазыдысты, налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Цӕй ӕмӕ сын ныр та базонӕм сӕ хыгъд. Фыццаг уал базонӕм Бонвӕроны хыгъд. Нымайӕм иумӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, фондз, аст, фараст. Ныр та нымайӕм командӕ Хурӕн. Нымайӕм иумӕ. Иу, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз. Дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазыдысты, фӕлӕ фӕуӕлахиз сты командӕ Бонвӕрон ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн хъазӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, командӕ хур дӕр ӕвзӕр нӕ хъазыдысты, сӕхи хорз равдыстой ӕмӕ сын уый тыххӕй лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн хъазӕн. Уыйадыл налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, уӕ зӕрдӕты уӕ талыхатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.